Niat teniki saq tepatan jamaah, karena saq dua rakaat kariang tebejulu, kan dua rakaat julu nggih. Nah, bareh saq kedua jaq serakaat. Adeq niat taraq kalimat min leq talapus. Usolli sunnatan minal witri. Nu paling tepat. Karena dua rakaat bagian leq serakaat endah. Adeq tetep serakaat witri, saq dua rakaat nyambung jarin. Beh, al imsaku anil akli wasyurbi. Nah, tetahan nediq benasiq bekelor nginem. Laguq keadaan wa in kana nasian, mun telupaq. Laguq kelueq nyembih dadi tuan dua piring. Dendeq ite kepo laloq leq pegawean batur meno. Timaq nyembih dua piring benasiq, mubarak nenten, lupaq ke lillahi ta'ala ukuran ka. Dendeq ite kepoan saq jari saksi gita ka. Araq sengajen tie. Ade saq ita men nujaq niat, tergantung hati masing-masing kan. Nah, laguq ilmu lupaq keadaan, kediq maupun lueq wah kelor wah ninem, tidak jadi masalah. Tidak batal puasa. Tetep sah, lanjutkan. Laguq lamun sengaja, dendeq lueq. Kediq doang batal. Bismillahi wa bihamdih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوثق اللهم مالك الملك رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها. قال الله تعالى في محكم كتابه وهو القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في أحد حديثه: للصائم فرحتان، فرحة عند إفطاره وفرحة عند لقاء ربه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد. Yang sama-sama kita cintai, hormati, dan muliakan, dane-dane al-mukarramun wal muhtaramun, para asatidz, wabil khusus pengurus inti masjid tercinta kita semua, yaitu Masjid Subulas Salam, Desa Durian. Baik dari ketua, sekretaris, bendahara, dan yang lain. Begitu juga yang tiang hormati seluruh pengurus inti dari Majelis Taklim yang alhamdulillah wa syukrulillah sampun telaksanaan di setiap adanya bulan, cuman tertunda mendeq khilaf 2 tahun, nggih. 2 tahun. Niki disebabkan jamaah oleh Cobaan saq dewek sami alami nggih, hadepi yaitu virus COVID-19 atau virus corona maupun virus Omicron made aran dah nggih. Omicron nggih. Laguq alhamdulillah wa syukurillah semangkinan niki ternyata jamaah pulih temasih, pulih terauh, betukah kemos, saling ucap salam, saling jawab, nggih. Bahkan jamaah bini luar biasa. Mbe toq luar biasa salaq sekeq. Kawan mbilin kompor gas juluq dah. Sampun jari. Masya Allah, luar biasa. Jamaah laki endah luar biasa, Masya Allah. Piran pengajian rutin saq selama bulan Ramadan jamaah dibuka oleh guru kita semua, yaitu Dane Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Thohir Badri. Masya Allah, luar biasa. Mudah-mudahan tepulih barokah dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Semangkinan niki jelo mangkin saq nane mulain pengajian niki sesuai dengan tema. Nggih. Judul saq memang araq leq bab fikih teparan aran termasuk niki syarat-syarat dit rukun-rukun laguq senenten teman masuk adinda sambil jalan nggih. Tiang ajak pelungguh sami para jamaah laki bini rahimakumullah sareng-sareng menghaturkan puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala saq sampun icanin dewek pelungguh sami berbagai macam nikmat, yaitu nikmat iman, nikmat kesehatan, raga-raga dewek pelungguh sami, sehingga niki sebagai salah satu bukti tiang pelungguh sami pulih rauh karyang salaq sekeq ruan macem amal ibadah, yaitu huduru majalisit ta'lim, menghadiri majlis pengajian, utawi yang tiang hormati sama-sama kita banggakan, kakanda tiang dane Bapak Kepala Desa Durian dan seluruh pejabat, seluruh abdi masyarakat yang mohon maaf dewek ampura agung sinampura nenten tang pulih sebut pasengan masing-masing. Salawat dan salam dengan ucapan salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Para jamaah senamian rahimakumullah. Lamun niki salaq sekeq, napi pun ruan pekarya ibadah, lamun ndeq mencukupi, melengkapi syarat maupun rukun, otomatis pekarya niki ndeq nesah. Nenten nes, contoh misal, pekarya sembahyang, tekaryang laguq ndeq tuah berwudu, atau perkara pegawean saq memang sebagai pengganti wudu. Misal nenten tepulih wudu dengan sebab tertentu, ndeq naraq aiq, atau dalam keadaan dewek sami sungkan sakit, berarti baun tebertayamum. Laguq ndeq nesah sembahyang niki secara otomatis. Lamun ndeq wudu bejulu maupun bertayamum bejulu, atau suci dari hadas, baik hadas beleq akbar maupun hadas beleq maupun hadas, mbe salaq sekeq contoh hadas beleq? Junub. Wa in kuntum junuban fattahharu. Panjak manik Allah. Lamun dalam keadaan junub, salaq sekeq junub niki mimpi basah misal. Mimpi basah atau uwah teberhubungan biologis, ampura. Nggih. Mudah-mudahan Pak maklum niki. Berhubungan biologis antara jamaah laki kanca jamaah bini saq berstatus besenina besemama. Lamun tejunub, haram hukum tekaryang sembahyang. Lamun tendeq mandi junub juluq dait nenasang. Bisa dipahami. Laguq uwah tang mandi junub tatiq tuan. Wudu berembe? Ndeq tuah, berarti tetep ndeq sah. Karena la yaqbalullah salat bighairi tuhurin. Allah ndeq nyaq terimaq pekarya sembahyang ibadah dewek sami lamun ndeq mencukupi syarat. Mbe syarat utama? Wudu julu. Yampun lamun tewudu jamaah harus seng kenaq-kenaq caran dewek sami. Ndeq mbina maraq mangkin niki. Taman leq salaq sekeq pembahasan teparan aran faraidus saumi. Mbe salaq sekeq saq harus araq padan dit leq dalem ibadah sembahyang. Fardu puasa kanca fardu atau rukun puasa maupun rukun sembahyang padan harus naraq perkara saq teparan aran an-niyatu bareh. Berarti lamun te ndeq berniat, otomatis ya ampura, agung sinampura, mun karyang taraweh, nggih. Sampun taraweh te, nggih. Sampun, mun karyang taraweh, jamaah, biasan tukang selawat cara ite, nggih. Betenaq niki berniat bareng-bareng. Napi basan betenaq, lapas baos beliau, "Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhana hadzihis sanati." Niki leq dalem kitab Fathul Qarib. Jari paling lengkap, paling sempurna niat dewek sami karyang, yaq karyang ibadah puasa. Ucapan saq kena baruq sampun tebaos bareng-bareng. Nawaitu, napi maknan? Aku berniat sauma gawe ghadin, lemaq aru. An adai, yaq kelaksanaan. Nggih, fardi, kewajiban. Syahri, bulan, artin puasa kena. Puasa leq bulan Ramadan. Laguq leq kitab saq tinggian, ya araq aran Fathul Mu'in, araq aran I'anatut Thalibin, embe sekurang-kurang niat. Oh, niki sekurang-kurang. Nawaitu sauma Ramadhana, cukup wah. Aku sengaja puasa Ramadan. Wah. Laguq nunjara kena wajib, tati tuan. Berarti ndeqne sah. Mun tuah kena Ramadan, ndaraq dengan puasa lainan, selainan ndeq siq bulan puasa saq wajib leq bulan Ramadan. Tetu taun ndeq. Berarti cukup dengan mengatakan menyebut Ramadan, berarti puasa Ramadan saq hukum wajib. Jadi, kanggon te berniat paling sekediq, paling konteq, paling singkat, nawaitu sauma Ramadan. Aku sengaja berniat puasa, sah manik. Cuman niat jamaah intin, mahalluhu fil qalbi, leq ate. Dalem, jarin saq sebut tebareng-bareng berjamaah kance ampure keluarga mun tekaryang sembahyang taro niki sunnah hukumen. Saq telafazang bit talaffuzi, saq kena nawai sugun suare enten bit talaffuzi. Sunnah hukum. Embe toq wajib njaq intin leq dalem ate, baik. Kanggo enten niki dalem ate angen siq basa Sasak bau ne. Atau bahasa Arab bau ne endah. Cuma yang penting paling perlu adeq dewek sami niki paham napi saq telapasang niki. Napi saq sebut, napi saq puniq lamun basa biasa. Napi saq puniq. Jadi, iya niki toq intin jamaah kaget temangkin puasa lapah tetawan ndeq mangkin dah. Santer lapah tuh. Ampura sama. Ya toq coban jamaah mun sore mangkin. Keleleq nadinda ya. Memang beleq gati coban tu puasa. Beleq gati coban. Tiang bijan tang nomor sekeq tun en sakit-sakit lontu ta. Enggak nuni, lamun aran jaq kanggon telatih bija jarin, dah kan. Lamun sedaq puasa ne tati baik aran bedoen tang nina mama niki. Ndeq kanggo mangan leq bale seni. Lalu ke ngendeng ojok bibi e badeq ke. Ojok tetangga badeq, ndeq kanggo mangan lamun sedaq puasan. Mun tesakit jaq abi berembe. Nah, mun sakit jaq darurat tati si pinate. Angkaq nu sakit-sakit lonto jarin. Aran jaq akan kanak. Sakit. Sakit-sakit doang nyari pegawean. Biasalah kanak. Dendeq teturutang ite saq lingsir. Jari dengan para jamaah senamian rahimakumullah. Adeq tuikan juluq mangkin sendeqman tetep. Sambilan nggih, sambil jalan, sambil jalan. Ramadan niki kan bulan salaq sekeq paling mulia. Bulan paling mulia. Apa jaq asal katan Ramadan? Nah, harus paham juluq. Ramadan niki leq dalam tafsir Ibnu Katsir, araq telu asal kata kalimat. Pertama, Ramdaun. Napi kenan Ramdaun? Cuaca saq santer panas beneng sampe kutung kulit ukuran. Sampe terbakar. Ya, basan Ibnu Katsir. Salaq sekeq ahli tafsir, pengarang ilmu tafsir. Asal katan Ramadan yaitu ramda, apa makna? Cuaca, hawa panas sampe kutung kulit awak, siq panas. Saq kedua basan araq malik kena asal kata Ramadan, ramid. Napi makna ramid? Idap batu saq menu laloq kepanas. Batu, wah dah idap batu ibunda. Nggih. Panas gara-gara bakat siq jelo. Nah, leq antara makna asal kata Ramadan saq dua niki, pada maksud, artin apa panas, ternyata ibaratang ke siq Imam Qurtubi. Niki ahli tafsir endah, peletak dasar ilmu tafsir aran Imam, apa basan? Niki maknan ay yahriquha bil a'malis shalihah. Maknan niki panas saq baru ibarat amal ibadah. Saq bau beng kulit teterbakar, saq bau piaq dosa salaq tebih tehapus siq Allah. Niki ibarat hawa panas ibadah dewek sami, siap men puasa mangkin doang julu mati, te ampura, inem es, tetu tawan deq. Karena terasan panas haus te, enggak doang kesenggitan. Es campur. Tetu tawan deq niki dah. Nah, maraq niki ternyata dosa salaq dewek sami jamaah, napi jari penghapus ndaraq lain kecuali amal ibadah, wabil khusus puasa. Pekarya angkaq rugin tegati jari panjak neneq, mun tekaryang puasa lueq laloq keluhan. Niki adinda. Lueq laloq saq meni laloq kelelah temerampek jaq payan saq tama bulan Ramadan. Contoh juluq niki. Contoh juluq niki nggih. Atau lamun sekediq-kediq, deq kanggo salaq paham ampura adinda. Araq hadis kena, niki araq saq palane hadis dhaif nggih. Araq bahkan kena palsu. Nggih, naumus shaimi ibadatun. Pirem mensarin doang dengan puasa nu termasuk pahala ibadah. Laguq dendeq salaq paham. Siq saq pirem doang teparan ibadah, mu tepirem-pirem lonto. Ngerti adinda? Saq kenan niki perbandingan tolak ukur. Munah mensare, pirem doang muq pahala, apalagi enteq baca Quran. Ngenasang paham? Apalagi enteq lumbar nambah bekarya. Lumbar lalo ngawis, laguq teniat senoh ibadah. Tengawis doang mun berniat ibadah pahala, laguq dendeq tawis upaq-upaq batur. Dosa senoh no ni, ni doh belaku ni doang lalo nggarok. Ni jamaah laki nggih. Tengawis doang ibadah. Apapun, sampai pirem soal ukuran. Mensare doang, muntah niat ibadah, jari paha, apalagi ndak karyang saq lainan. Angkaq terawih teniki luar biasa. Pira rakaat, adinda? Anda. Berapa rakaat di sini tarawihnya? Delapan. Niki contoh saq inti leq Nabi. Baluq rakaat. Sebenarnya jamaah perlu ndawikan, ndeq sembahyang tarawih aran asli awal. Saq aran asli qiyamul lail. Sembahyang saq tekaryang kemalem. Turas niki ndeq naran tarawih, jamaah. Napi sejarah? Waktu niki Nabi Muhammad, araq hadis mendukung. Leq dalem Sahih Bukhari Muslim, dua hadis saq sahih gati, "Man shoma Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Saq kedua, "Man qama Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Saq sekeq jaq puasa Ramadan secara umum, kenan. Saq sekeq jaq sai saq rajin karyang sembahyang malem. Mbe contoh sembahyang malem? Sembahyang tarawih, sembahyang tahajud, sembahyang witri, dan lain sebagainya. Nah, sin saq araq hadis niki jamaah, ie laeq Nabi Muhammad, ie ampoq naraq hadis man qoma. Ternyata Nabi Muhammad lumbar masjid karyang sembahyang malem. Saq mangkin paran teran sembahyang tarawih. Saq aran Nabi rauh jok masjid, kaneburen masyarakat sahabat. Milu nurut tabarukan. Akhir demen dua malem karyang siq Nabi, telang leq malem saq ketelu jaq Nabi Muhammad. Kan melengonan sahabat jarin. Yau, mbe pelumbaran Rasulullah sangkan ndeq rauh dateng malik kan? Akhir beketuan sahabat salaq sekeq nunasang, "Ya Rasulullah, sangkan pelungguh ndeq hadir wiq bian lah atau malem niki?" "Oh meni, ie ampoq ndeq dateng malik maraq saq dua malem piran." Alasan keparap khawatir dendeq sampe sembahyang seniq tewajibang untuk kamu pada. Dendeq saq jari berat bagi umat Nabi, yaitu dewek sami. Ie ampoq nengkah dateng Nabi Muhammad leq malem saq ketelu. Singkat cerita jamaah, telanjutang siq salaq sekeq sahabat aran Sayyidina Umar. Umar bin, salaq sekeq khalifah. Angkaq ie biasa sebut lamun nyelawat, nggih. Al Khalifatus Sani. Nah, Al Khalifatus Sani ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Amiril Mukminin Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Nah, angkaq araq beketuan piran, kan? Mbe tepatan bacaan tekena Al Khalifatul Ula atau Al Khalifatul Awwalu? Nah, jari araq beketuan ayahanda ampura. Laguq niki, tepat niki bukan berarti berdosa lamun tepileq salaq sekeq. Nah, aran batur nyelawat nu beda-beda nggih. Mbe lebih tepat kalimat tekena Al Khalifatul Ula, terus saq selanjut Al Khalifatus Saniyatu, atau Al Khalifatus Salisatu, Al Khalifatur Rabi'atu, atau sena Al Khalifatul Awwalu, Al Khalifatus Sani, Al Khalifatus Salisu, Al Khalifatur. Secara bahasa, kalimat khalifatun, ta saq araq leq khalifatun teparan aran ta mubalaghah. Jari ndeq menunjukkan perempuan. Ie ampoq paling utama, saq paling lebih tepat kalimat Al Khalifatul Awwalu. Al Khalifatus Sani, Al Khalifatus Salisu, Al Khalifatur Rabi'u. Laguq berdosa ndeq? Ndaraq cerita nang berdosa. Cuman secara bahasa, ie ampoq tendeq kanggo jelap laloq seling salaq, salaq. Paling tepat niki ndeq napa salaq saq lainan. Mohon maaf niki. Jari, ndeq kanggo nyalah-nyalahang nuntu. Nah, kenaq laguq araq badan hadit kepeng. Saq 5.000 kepeng tawan ndeq? Saq 50 kepeng tawan ndeq? Padan tang kepeng laguq araq saq meleqan tande ndeq suruq mileq, ya. Mbe tepileq kira-kira? Uleq eket senoh. Ya kena nang araq niki, nena sangadin. Jari, ndaraq ceritan salaq, ya laguq araq saq lebih tepat. Para jamaah senamian rahimakumullah. Demen karyang siq Sayyidina Umar beda rekaat. Saq mula balu, 11 kance witrin. Beda rekaat, 20. 23 kance witrin. Laguq saq balu doang ternyata jamaah. Waktun karyang siq Nabi niki. Anu araq istirahat cara Nabi. Araq saq kena demen tutuq dua rekaat istirahat. Demen tutuq empat rekaat, kadang sekali salam tekaryang saq empat rekaat istirahat. Nah, siq saq menu caran kaifiat tekariang tegawe, baik saq baluq maupun saq 20 leq waktun sahabat, ie ampoq teparan aran salatut tarawih. Sembahyang saq araq pekarya istirahat leq sembahyang niki. Nah, niki asal teparan aran sembahyang tarawih. Karena mun cara dewek sami jamaah ampura, laguq araq kira-kira ndeq bani karyang, wallahu a'lam ni, ya kan? Ukuran istirahat Nabi laeq karyang tarawih, nggih. Baun tengupi ngudut julu. Ye ampoq telanjut. Jamaah-jamaah laki laguq ngupi ngudut de, ndeq saq bini. Lain loq ruan dah. Ukuran. Demen empat rakaat, selesai, pada ngeraos julu. Terus beselanggah, terus beselawat malik. Ye ampoq karyang saq maraq niki. Karena kembeq Nabi Muhammad jamaah, lamun karyang salat tarawih, beliau niki saq satu rakaat adinda 2 juz. 2 juz. Biur jamaah bini. Mun aku jari makmum 2 juz, alhamdulillah rarat. Nah, kanda, kanda, dane Bapak. Rasulullah, beliau ayat beliau sampai sahabat begigit begendang jengkun niki, termasuk Sayyidina Umar. Demen tutu Al-Baqarah. Si Nabi baca niki. Wah, wah meniangen sahabat. Mudah-mudahan atu engkah kan. Ruku kena. Ternyata sambung ke si Al-Imran. Surat Al-Imran. 2 juz leq setiap serakaat. Dait ruku Nabi pada kengoneq ndit baca saq 2 juz. Alhamdulillah mun ite jaq ndeq tekawah. Iya kenan tang jamaah. Jari kualitas ibadah dewek sami kanca Nabi ndeq niniq badeq keq pada. Tatu adinda. Ndaq, ndeq entah. Cuma pesen dewek jamaah, ni pesen Kak Tuan hari. Ndeq tetawe paleq soal, mun 2 juz. Terus malik ruku doang pada kengoneq ndit baca saq 2 juz. Mun ite ndeq ni imam, makmum doang minyang, lantung imam palang. Ukuran. Ukuran karena belum lamun Timur Tengah jaq biasa, Islamic Center doang mulai naraq nggih. Laguq mun ite kan ndeq teman terbiasa, tetu ndeq lah. Silaq nggih. Laguq mana-manan gamaq jamaah, silaq tekareang sembahyang tarawih dengan penuh kekhusyuk dan kekhuduan. Araq batur meni prinsipen, ya saq mungkin menurut tiang kurang tepat. Kembeq ni ampoq te gotes tas selalu tarawih ni? Ya, anu sekali setahun. Justru si ensaq sekali setahun, ya ampoq te agak khusyukan sekediq. Mun tedait, niki pertanyaan. Walaupun hukumnya sunnah, araq saq mun beselawat, ampure jamaah laki. Saq nyurak-nyurak, "Allahumma shalli alaih." Kembeq ampoq nyurak? Sekali setahun. Nggih sekali setahun. Laguq taun demen tedait doang tente, menu doang tente. Araq ndeq nilai plus. Terutama ndeq adin. Muia doang eq tente araq ndeq nilai plus neq temau. Saq lebihan. Saq lebihan. Mun tedait te malik. Terutama ndeq niki. Mun tedait te malik. Ampoq tang tiang te gelondong aran. Bijajarin saq demen laloq semangat. Ndeq kanggo siliq niki. Saq bara-bara padek ya kan. Kenan tene nyelawat pes. Ndeq. Tergantung ite saq jari dengan toaq endah jamaah. Lamun ite hadir leq masjid, dendeq tesuruq bijajarin tari, nyurak ke beselawat. Sekedar ite doang contoh ange nyurak ndeq keruan, wajib milu. Ngenasang niki. Laguq mun ite berperan jari dengan toaq kena tati, kanggon beselawat, laguq dendeq beleq sedan apa-apa. Allahumma shalli alaih doang. Nah, nonton masa. Jari mun beleq sedan adeq noleq awal. Allahumma shalli wa sallim, ndeq saq berindikasi pemahaman dengan bahwa nyerang tepermainange doang ucapan kalimat mun saq alaih jaq masih. Mun kena kepeng selae kan kurang ajar. Allahumma sholli kepeng 25. Contoh misal, misal. Nah, nu kan sudah merubah makna, sudah merubah tujuan. Silaq. Mun tepikirlah sing adinda. Berembe kejelap makmum baca Fatihah silaq. Lamun terlalu cepat kenan. Berembe kejelap makmum. Sementara toq tebaca Fatihah jari makmum ketikan imam selesai baca Fatihah. Berembe kejelap enggaq tuan silaq. Jadi ada ulama mengatakan kanggon tebareng-bareng baca Fatihah mun menu kasus. Tebareng-bareng imam baca Fatihah, makmum baca Fatihah, nggih. Mun kasus laguq adeq ndendeq senjulu imam bareh leq kalimat waladdallin. Adeq tetep bejulu imam. Baru makmum kena waladdallin, amin. Niki saq jari pertanyaan jamaah. Kadang demen tekareang taraweh sekali setahun, laguq saq jari masalah araq ndeq bekas leq dalem irup tebilang jelo perubahan ojok lebih baik. Niki adinda ya jari PR. Ia mpoq leq dalem perkara puasa salaq sekeq jari syarat dengan kanggo karyang ibadah puasa Ramadan al-Islamu. Wa syaraitu wujubis siyami salasatu asya'a, kitab Fathul Qarib. Leq kitab salainan arba'atu asya'a, araq empat macem. Araq saq kena telu macem, araq saq kena empat macem. Mbe saq pertama? Al-Islamu. Saq jari pertanyaan, mun araq dengan Hindu, batur Hindu. Dengan Kristen, batur Kristen. Mele nem puasa, adeq ange. Cuman ndeq mparan di puasa bulan Ramadan. Kanggo nem puasa, ndak ada masalah. Tapi puasa menurut ajarannya dia. Ajaran ni, nia. Karena lueq ndeq nita doang kareang puasa kan dah. Dengan Hindu, Buddha no araq puasa no endah. Batur Kristen. Laguq puasanya mungkin naik ka gawe kareang puasa Ramadan jaq kanggo tetegur ya, ndeq iya dia. Karena syarat mutlak tegawe puasa Ramadan dengan saq bersangkutan harus beragama Islam. Makin tambah ketuan nu Islam tetawa ndeq ni. Selapuq dah. Tetu. Tetu. Tetu silaq te berusaha. Islam secara zahir karena wah taq ucap kalimat syahadat, man qala la ilaha illallah, salaq sekeq dakhala Islam, tetetu jamaah. Mu mangkin tebareng-bareng gamaq berusaha maksimal. Gara-gara Islam teseniq nadeq selamet dengan leq puniq-uniq dah. Araq saq ampura kan dah. Islam, Islam, Islam. Laguq ndeq niniq tenang batur siq puniq-uniq. No, jamaah bini sida dengah. Teberusaha mangkin nggih. Teberusaha. Nggih. Mulan ndaraq sempurna manusia laguq. Apa salaq ditesuruq siq agama, siq Allah berusaha merubah diri dari yang tidak baik menjadi yang sudah baik menjadi lebih, yang sudah lebih baik menjadi istimewa, istiqomah. Terutama ndeq niki. Jari Islam itu ndeq Islam, laguq kegirange sakit tangan batur, iya aja aing. Nah, Islam itu ndeq Islam, girange ngiur laguq iya aja aing. Ai, bahasa Gelendong niki, iya aja aing, iya aja aing, nggih. Silaq teberusaha. Ni jamaah bini terutama ndeq pesolah, angen selakian, dah kan? Ndeq orop, mun ndeq berbuka puasa bareh sida towoq. Wow. Romantis nih, kan ndeq araq kakaq tanggih. Bareh, ya bahasa nariq tuan, suruq towoq ko. Bahasa nggih. Nggih. Sida pirengan jamaah bini. Seling towoq niki ndeq masalah badan ten telapah. Ndeq neno. Justru mun tejari jamaah laki sida inget. Tetenaq cobaq sebiniqan temangkin ni, rata-rata sawah merariq laguq mun sandeq man merariq jangkah. Bareh-bareh kamu jis ninang seberaq aoq ning kan susah. Saq wah bejangkep, bedoe pasangan, mana-mana ndeq cobaq ala caren Nabi Muhammad sunnah. Sendeq man buka, tenaq keq sebiniqan bedoe julu. Allahumma laka sumtu. Atau ndeq teq berbuka julu jamaah misal, nggih. Mana-mana tetenaq sembahyang berjamaah, aran jarang te berjamaah, tetu taoq ndeq ta. Siq kesibukan te jamaah bini, jamaah anak. Leq puasa coba toq telatihan sekali, dua kali, telu kali, mana-mana selama sebulan. Ari, saq inges, Dinda, ane julu. Bau nendeq masih tahan lapah etie. Wah ngebang batu leq masjid. Hayya 'alas shalah. Kakaq silaq tebuka. Bau ndeq kira-kira tahan ediq sampe selesai sembahyang nane. Ya mpok teberbuka. Mun ndeq bau tahan, ndeq tepaksa aja dengan mama. Sembahyang julu. Bareh mangan murian, ibadah julu, ibadah saq paling. Nah, dendeq. Dendeq. Tebek benasi bekelor julu, ayahanda. Malah basan kaidah, "Idza dhaharal isya wal asya quddimal asya." Mun bareng waktu lapah dateng kanca waktu tekariang ibadah, pejulu lapah seno, arti benasi julu. Kembeq, terutama ni taq tamalang mangkin leq buka puasa kan. Kenapa? Karena bisa jadi mun tendeq benasi julu aran jaq iman tu wah berombok wah bekurang. Bareh nu rengkambang doang senggitan leq sembahyang. Kurang khusyuk kenan adinda. Jari mun bau pejulu bae benasi. Buka kenan. Buka puasa cuman dendeq teberlebihan. Sampai kenterap. Kenterap. Mubareh searan tuah besu lalu dinda kemantang. Abot tekariang ibadah. Mele ndeq tebaraq tips semangkin. Mele ndeq tebaraq jamaah. Kembeq sebenar nyampuk beridap abot ragan. Laguq niki jaq dendeq dah tersinggung saq dagang es nggih. Mohon maaf niki jaq, mohon maaf dendeq dah tersinggung. Niki secara kesehatan kaq tuan ampura. Malah ndeq dang balaq beli es ya silaq beda meli. Cuman ternyata jamaah bagusan malik mun es niki dendeq ndeq konsumsi langsung. Nu ngebang, mun langsung mun bau barehan. Ya kenan. Salaq sekeq penyebab yang pun kadang tabe ampura. Tubuh teniki kurang fit, itu salah satu penyebab ya tinjot siq es. Ya baun barehan sida inem ya kenan. Nah, dendeq da salaq paham, wah balaq noh dengan dagang es ni jaq. Ndeq silaq. Laguq mun dah meli, mun dah meli, barehan sida konsumsi inem nggih. Barehan jarak-jarak engkah benasi mungkin paling sunnah kan kurma. Lamun ndeq araq kurma, araq jaq kurma niki nu lueq gati. Lueq gati kurma leq toko, leq kios, laguq kepeng toq intin kan. Mun ndeq araq mana-manan aiq bening, aiq puteq cara ite. Aiq puteq. Nu syarat pertama tekariang puasa adeq beragama Islam. Saq kedua, wal bulugu. Balig. Araq istilah akil balig. Ternyata jamaah balig niki makna nggih. Araq saq dengan memang wah balig. Wah balig keadaan niki umurnya dari segi hormonnya kan iya niki lamun dalam pekih. Umur wah cukup, ni sida ingat. Nina mama, laki bini. Mun wah 15 tahun umur secara patokan bulan Komariah. Bulan atas. Bulan is. Angkaq iya perlu ntita ji dengan toaq jamaah. Catet tanggal lahir bijajarin tesaq bulan Komariah. Muharram. Dendeq Desember, Januari doang menu. Pira lahir dia? Tanggal 1 Januari. Justru oleq mulai titung balig niki ndeq melalui Januari Masehi. Laguq mulai bulan Komariah. Harus tepat. Anden cukup umur 15 tahun bijajarin, nina mama. Ndeq nuah haid saq nina. Ndeq nuah mimpi basah nina mama. Nggih. Mu cukup sesuai hitungan bulan Komariah. Berarti balig ngeno dah. Artin sudah mukallaf, dia dapat beban dari agama, wajib sembah sare rukun Islam niki. Laguq cukup sesuai perhitungan bulan Islam, bulan Komariah. Paham dah jamaah dah? 15 tahun. Lamun ndaraq tanda-tanda saq lainan. Niki secara patokan umur. Mangkin nina mama, lamun menyampe 9 taun ni umur nina mama. Lamun ihtilam, napi maknan ihtilam? Ngimpi basaq. Ngimpi nguter, laguq nguter saq nu lain pelai. Paham dah kan? Sampen khurujul mani, sugun aiq saq ya gara-gara aiq niki jari manusia. Nggih? Ya, aiq biologis lah unin teparan. Baik sugunen niki menah umur 9 taun. 9 taun ke atas. Sugunen niki ngimpi nendeq sadar. Misal. Atau sadar dengan perantara nia sendiri sugulang. Ni pekih niki. Nia sendiri atau tesugulang siq dengan. Atau embri dap sugul laguq tahen neke tetep titung balik. Araq kadang kanak siq tinjot tengkanda, ndeq ketaon tumben soal mulai. Tahen nengke niki. Sugun aiq, nggih. Tahen nengke niki. Mun tahen berembe kasus, tetep entitung balik. Laguq dengan syarat wah ntaq umur 9 taun. Mun nina jaq, nina mama niki. Mun nina doang jaq haid. Lamun sugun daraq haid. Laguq ni ukuran mun kurang 9 taun jamaah. Basan Imam Nawawi, Umar An-Nawawi Al-Bantani, leq dalem salaq sekeq kitab beliau leq Banten, nggih. Lamun kurang umur mbi jajarin saq nina 9 taun, nggih. 9 taun, titung kurang malik 16 jelo. 16 jelo. Kurangnya. Jadi, lamun ke atas ya wah ndeq araq malik. Maksimalnya. Arti mun haid 50 taun. Laguq jarang malah menopause sini deparan. Wah engkah tao haid, nganak malik meno. Melahirkan malik. Angkaq kewajiban te jari bijajari, ampura. Ni pertama. Lamun wah umur 7 taun basen Syekh Umar Nawawi. Wah mumayyiz istilah. Taun bedang mbe salaq, mbe kan, mbe aiq kupi, mbe aiq teh meno. Mbe ya jeye, mbe ya beras ukuran, nggih. Mun wah umur 7 taun, fardu kifayah hukum. Mbe kenang fardu kifayah? Wajib kifayah hukum dengan toaq ajah perkara agama. Mbe kenan fardu kifayah, lamun ite misal ndeq mauq ajah, baun terserah ojok ustaz. Nih. Artin, mun wah ustaz tajah, berarti ite lepas kewajiban. Artin, tegentiq siq enten saq tajah siq, side inget, mun wah umur 7 taun, fardu kifayah, laguq lamun ndaraq ajah, berembe? Berdosen dengan toaq. Berdosen. Ampura kiri siq tang tegen mik, ndeq ngembe nggih. Nah, aran batur kadang mut tegen mik siq kanan, kiri siq meni kurang ajar basen. Nah, kanak kiri siq tang tegen kanan saq meni ndeq kurang ajar, insyaallah. Jadi, para jamaah, fardu kifayah hukum tejari dengan toaq, ajah bijajarin te mun wah umur 7 taun mumayyiz. Mun te ndeq mampu, terserah ojok saq lainan. Saq kira-kira menurut dewek sami mampu. Berembe lamun kurang umur 7 taun? Nah, sunnah doang hukum. Tajah, kanggun te mun wah umur 7 taun eno teancem, contoh tengancem. Sembahyang oke unin dengan, melin belanja, kabot suruq sembahyang. Bareh ndeq kebeng mau belanja, nu cara sekeq cara tengancem. Laguq lamun wah 10 taun jaq araq malik istilah cara falyadrib, mun bau empuk ke. Laguq ampura, ndeq tempuk padek sangenangan dang kena. Dengah adinda. Jadi bahasa Arab itu dipahami benar-benar. Jadi pukulnya itu dengan penuh keromantisan. Jari anden teq ngajat, araq guru ndang girang ngajat laeq, dendeq tang sebut. Jari beliau nu jarang gati tetu ngempukang, laguq ngajat doang pegawean. Aru, aru, bareh pola ke bareh. Enggak, ndeq wah ngempukang. Angkaq iman nu meni doang enten. Aru, aru, bareh pola ke bareh. Ndeq wah ngempukang. Arti mana-mana tempuk ke siq ajatan julu. Karena kembeq jamaah makin pasti ente sadar ite aji dengan toaq. Mohon maaf niki. Ternyata bijajarin nggih kembeq nyampuq jarang. Sekatan mele karyang kewajiban, contoh leq ite leq dengan saq jari dengan toaq jarang kita. Salaq sekeq. Ni tetu taoq ndeq? Contoh mangkin kandang nggih. Lalu ke ngaji unin dengan. Bareh tuku mesi ustad ni jarang ngaji. Nah, niki saq kurang tepat leq ite. Mun bau silaq terubah. Wai sembahyang. Unin tuan bijajari ente ni. Ndeq tangeman. Jelapan sembahyang. Nia sendiri kadang mun wah. Laguq siq saq merase ji dengan toaq, merase nia berkuase meno. Tetu tawan ndeq? Niki psikolog aran ia, ia kadang araq kesalaqan kecondongan teniki. Jari dengan toaq, justru mun ala agama, dendeq tebesuruq mun ndeq manita julu. Tetu tawan ndeq? Tati ane sembahyang berjamaah, laguq ite ji imam langsung meno. Baru salah. Nih, berjamaah, oke. Ke masjid lain, kewajiban. Nia ji dengan toaqmu. Nah, kan kurang tepat, jamaah. Silaq adeq saq contohang, saq solah, solah. Nah, niki saq kedua. Pertama Islam, kedua saq ketelu berakal sehat. Berakal artinya wah jelas. Araq, nah, makanya kemampuan teniki, syarat niki araq syarat saq teparan hissian wa hukman. Araq saq secara nyata mampu nem puase. Nah, maraq ampure nggih, dendeq de tersinggung jamaah. Araq keluarga teni, mohon maaf, biasa-biasa jogang nggih. Jogang nggih, jogang. Umuran 40 taun. Artin munah 40 taun secara hukum kan mampu puase. Karena wah ntaq, tapi ternyata nih secara hukum jawab julu. Kemben? Karena kondisi akalnya tidak normal. Mun dah suruq puase aja, alhamdulillah lebih nemen disin. Ukuran kan ampure. Yang petang kena araq mampu secara logika nyata laguq ternyata hakikat secara hukum ndeq tebeng kariang puase karena ndeq nyambung. Ndeq mampu wah silaq. Yang pun jamaah bini mun haid tebalaq tepuase. Kembe? Karena uzur. Nah, niki mangkin mele ndeq tebaraq jamaah bini. Kembe nampun jamaah bini mun haid teparan uzur. Kan biasa mun teketuan. Angkaq ndeq sembahyang, uzur syar'i. Uzur syar'i artinya tidak mampu. Lamun bahasa ilmu nahu, ilmu alat, araq aran litta'adzuri. Dengan Arab niki berat, sulit tenggati, sulit tenggati sebut. Sulit tenggati sebut kalimat. Dawek. Sulit nggati sebut. Misal contoh, ja'al fata. Saq kenaq mulai nuni sebut ja'al fatayu. Laguq nu sulit pengelaq, mohon maaf, pengelaq-elaq dah. Keluar batur Arab niki. Yang pun lit ta'azzur unin teparan. Menuju waq jamaah bini, kembeq ni ampoq dan ndeq tekanggoang kariang puase dalam keadaan dah haid. Luar biasa keromantis Allah adinda. Ternyata jamaah bini mulan jelap sili, girang lamun dalam keadaan haid. Mulan jelap inggung. Tetu tawan ndeq? Mulan jelap tersinggung. No, side inget angkaq mun jari semame sopoq dengan ni, mun bau lebih romantis kenyikan haid sebiniqan. Lebih tunahan tekeq malik karena dengan nine ye sensitif. Sekediq-kediq apalagi haid, nah, tersinggung. Sekediq-kediq mele jelap sili karena ndeq normal saq teparan aran hormon enta. Jari peredaran darah niki ndeq normal leq raga pelungguh sami sehingga ia ampoq lit ta'azzuri. Kembeq dengan jamaah bini tebalaq puase lamun haid, tebalaq sembahyang, laguq side ingetang mun puase jaq dah genti kan. Mun sembahyang jaq jere lelah laluq de. Nu siq tunah siq Allah. Takhfif, dispensasi. Karena pekarya sembahyang jaq kembeq ni ampoq ndeq tekadaq demen tetinggalang gara-gara haid. Karena noq bilang jelon, tekaryang noq lelah laluq, telaun no. Lamun puase jaq kembeq ni ampoq tegenti, iya karena noq sekali, tetu tawan ndeq niki. Nah, maraq niki jamaah. Saq selanjut, araq teparan aran wal istita'atu. Adeq temampu gawe, mampu zahir batin, niki tegitaq. Contoh, araq ternyata batur ndeq puase dengan alasan. Kembe ampoq ndeq puase? Parah penyakit. Ketika parah. Wan darah harepan yaq sehat. Tapi nanti ada rentetan-rentetan, ente bahas siq dane tuan guru saq lainan. Anden misal kare yang ndeq puasa gara-gara ndeq mampu siq sakit dengan alasan, nane mungkin puasa sere parah penyakit, kan? Atau sekat, sehat uran ini sulit, misal, nanti ada istilah lanjutan rentetan apa yang bayah badeq, nggih, atau yang mayah badeq, atau ndeq badeq. Insyaallah dane tuan guru saq mauq bagian. Para jamaah senamian, niki taq ruan syarat tepuasa araq empat atau araq telu. Saq pertama Islam, saq kedua balig, saq ketelu berakal, saq keempat al-istithaah. Selanjutnya baq rukun, laguq rukun niki dendeq beda lale. Rukun puasa niki jamaah, fardu puasa araq empat. Wa faraidus saumi arba'atun. Fardu niki kenan saq harus araq leq pekaryan, mun ndaraq batal secara otomatis. Ya kenan fardu atau, contoh, leq dalem sembahyang kan rukun araq telu. Secara umum niki, 13 lamun secara lengkap, ya nggih. Laguq saq 13, telu ni teparan malik, kembe iya? Rukun kauli, rukun fi'li, rukun qalbi. Nah, iya kenan dah. Lamun salaq sekeq ndeq mencakup, ndeq araq rukun seneng, berarti otomatis batal sembahyang. Pada di puasa, lamun salaq sekeq ni araq maupun ndeq araq bareh, berarti batal. Saq mbe pertama, an-niyatu, berniat. Baruq wah tebahas, nawaitu sauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan, hadis. Nah, kaq iya perlu tejaga jamaah. Dendeq teketuan batur meni. Wah, berniat leq masjid tu bian iya. Barang milu ne berniat, ndeq kecara. Oh, ne batal puasa ne. Ndeq ne sah. Oh, niat lapas niki jaq sunnah hukum. Yang penting bareh mun aleq gedeng badeq dalem atin, aku sengaja karyang puasa bulan Ramadan karena Allah Taala, aman. Dendeq jelap leq patok batur, ndeq sah puasan. Justru mun tebenasiq kadang galing-galing gara-gara haid, ndaraq lilan tekecengok leq lawang, teka pesereq batur. Nah, mun bau mun tekira haid, dendeq tebenasiq sembarangan, bekakelan sere nem batur bareh ngelek, kelor, lapar. Nah, oke. Laguq ternyata jamaah, deng kembe-kembe ngoneqan sekediq nggih, bareh tanya jawab mungkin sekeq due. Ternyata jamaah, teberniat doang araq syarat nendah. Saq mbe syarat salaq sekeq? At-ta'yin. Ya ampun, sekurang-kurang none, nawaitu sauma Ramadan. Aku sengaja puasa, berniat puasa bulan Ramadan. Apa kenan? Adeq pasti puasa saq yaq tekaryang gawe. Lamun tekena meni misal, lamun tekena meni. Nawaitu sauma ghadin lillahi ta'ala. Sah ndeq niat tenu? Kena ndeq? Salaqan. Karena ndeq tepastiang puasa apa yaq tegawe karyang. Paham adinda? Jadi ada istilah ta'yin, harus tepastiang puasa apa saq yaq tekarya, saq yaq tegawe. Niki pertama, saq kedua, adeq mun bau intin teberniat niki waktun kemalem. Yang pok teparapang semenar, yang pok tenaq setelah tekaryang taraweh sendeqman witri, nggih. Nah, witri pira rakaat witri ente? Telu atau balu atau siwaq? Jadi pokok witri inti ganjil jamaah nggih. En sekeq, en telu, en lima nggih. En hitu nggih, en hiwaq nggih. Siwaq pokok ganjil kanda. Ya kena witri soal. Innallaha witrun yuhibbul witra. Allah niki ganjil, seneng saq ganjil. Cuman ya tak perlu perbaiki bareh mun saq araq ndeqman misal atau saq uwah jaq dalan juta. Kan bareh mun batur berselawat, "As-salata sunnatan minal witri rak'ataini jami'atan rahimakumullah." Ya bahasa batur. Nggih. Niat niki saq tepatan jamaah karena saq dua rakaat karyang tebejulu, kan dua rakaat julu nggih. Nah, bareh saq kedua jaq seraka, adeq niat taraq kalimat min leq talafuz. Usolli sunnatan minal witri. Nu paling tepat. Karena dua rakaat bagian leq serakaat endah. Adeq tetep serakaat witri, saq dua rakaat nyambung jarin. Ndeq lengkap lamun salaq sekeq ente pisah kenan. Nggih. Jadi saq paling tepat niat usolli sunnatan minal witri. Min li tab'id ini teparan. Jadi ya paling tepat. Laguq andeng kena usalli sunnatal witri, ndeq kembe, yang penting wada takwikan hukum. Wada takwikan hukum. Niki saq pertama ni niat. Saq kedua, sebenarnya ada dua rukun menurut dewek. Ya, karena saq kedua, ketelu, keempat ni pada kenan. Mbe kenan? Al imsak, tahan diri doang mun bau dendeq tegawe. Pertama niat, saq kedua tetahan diq leq segala macam perkara saq batalang puasa maupun perkara saq batalang pahala. Be, al imsaku anil akli wasyurbi. Nah, tetahan diq benasiq bekelor nginem laguq keadaan wa in kana nasian, mun telupaq. Laguq kelueq nyembih ndadiq tuan dua piring. Dendeq tite kepo laloq leq pegawean batur meno. Timaq nyembih dua piring benasiq, mubaraq nenten, lupaq ke lillahi ta'ala ukuran ka. Dendeq tite kepoan saq jari saksi gita kan. Araq sengajen tie. Ada ita meno jaq niat, tergantung hati masing-masing kan. Nah, laguq ilmu lupaq keadaan, kediq maupun lueq wah kelor wah ninem, tidak jadi masalah. Tidak batal puasa. Tetap sah, lanjutkan. Laguq lamun sengaja, dendeq lueq. Kediq doang batal. Pada di perkara rukun selanjut, naraq teparan aran jima, berhubungan biologi sangkaq. Dah hati-hati jamaah sawah bejangkep. Nggih, terutama saq masih-masih tilah, ampura niki. Mun saq lingsir-lingsiran jaq mungkin ndeq ntolin pikiran nggih. Ndeq ntolin angen, yang penting kelo nambah, yang penting kedaos katik, yang penting kemeriap, laguq saq masih-masih agak energik. Nggih. Nah, sida ingetang niki mun bau, silaq dendeq tegirang laloq romantis saq berlebihan mun galeng-galeng puasa atau kenjelo. Bareh kemalem tok tetun jaq tanjurang tesiq agama. Tanjurang teromantis. Karena jamaah, melen dawikan niki, jamaah bini, jamaah laki. Ternyata puasa niki ndeq meni ntan laeq awal. Ndeq meni kaq tuan. Puasa saq laeq, jamaah. Araq sekeq tekariang laeq aran puasa Asyura. Puasa tanggal 10 bulan Muharram niki awal. Berembe caran tekariang jamaah? Salaq sekeq. Ternyata demen magrib ya tok nebuka, demen isa malik puasa. Demen kah isa malik puasa, tahan diq malik. Angkaq begaq lelah enta. Mun ita aget temakin, demen magrib buka, demen subuh ya, be ukuran silaq secara umum. Demen subuh atau imsak silaq. Nggih. Puasa enta mun laeq, demen magrib buka, demen nyampe isa, magrib isa. No, singkat kan? Puasa no malik. Ya ampun lueq sahabat saq ndeq tahan laeq adinda. Lueq. Ya ampun turun ayat surat Al-Baqarah 187. Uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Para pendengar buka siq bemenuq laeq. Dendeq de ngeres ta. Nah, wada taq bejangkep adinda. Ah, nggih kena ne. Parap. Ampura adinda nggih. Dendeq de katuan sang. Nggih, jari mun laeq parap penebu takut ndeq mangketaon hukum sahabat turun ayat surat Al-Baqarah ayat 187, "Uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum." Kanggo ne berembe jaq entane mele. Ukurane tebuka siq bemenuq, no problem. It's okay. Tidak ada masalah. Laguq seninan tenah kancan te. Nendeq dengan nina sene mana sah. Susah. Kadang batur pelintir ke ampura ta. Iya, pasan tuan guru nu kanggo ento salah. Jadi, saq wah halal nggih. Saq wah halal. Jadi, sida ingat ya. Cuma sida ingat niki. Walaupun saq kanggo nih, mun bau tepikirange julu, karena timaq taran demen leq perkara saq meno adinda, laguq nu ngoneq waktu ni ampoq tenormal malik. Ya ampun tesuci, tetu utawa ndeq ta. Mun saq bau nyerang araq semenit, ya. Uli demen te. Alhamdulillah selesai. Karing benasi. Ndeq bau. Payan juluq berapa ronde-ronde. Marah. Jari, timaq njaq kanggo mun bau silaq. Mudah-mudahan dendeq tekariang, karena bareh dendeq sampai ndeq mauq kariang magrib, kan? Dan lain sebagainya. Nah, niki para jamaah senamian rahimakumullah. Terus terakhir, wa ta'ammudul qai, sengaja tengu ngutaq. Tetahan nediq, tadiq dendeq sengaja ngutaq. Laguq araq beketuan ni perkara, masalah furu'nya atau far'un. Nah, ne araq dengan ni, nggih. Dengan mun ambuq sesuatu, misal minyak sengeh araq saq menun gaq tuan. Jari nu alergi badeq aran, atau nu sensitif gati. Mun ambuq minyak sengeh saq keras loq ambun, menyengat, ngutaq. Ngutaq. Selain bulan puasa ni. Puasa nyaq maraq mangkin, siq saq araq niat mele mangan benasiq bekelor, sengaja lepetan minyak sengeh semaman. Mbe minyak sengeh dah kakaq. Kembeq nariq, nin. Sediah nambuq emuq ngengkoq, batal ndeq? Batal puasa. Karena ada kesengajaan. Lamun araq minyak dengan ni jelo Jumat misal, umpamane ni jaq. Bejumat mu kadu minyak sengeh menyengat gati, mu ngutaq langsung dengan senu memang nu alergi sensitif gati, tidak ada masalah. Yang penting tidak ada istilah unsur kesengajaan. Baru tegelawaq-lawaq jaq uli batal nono. Sampai enggam tekanoq tame leq ampura. Ini kan susah. Nengari daerah ya, ingat. Jadi jangan sembarangan mun tekariang puasa, istikhfaf, meringan-ringankan hukum. Ndeq tekanggo jamaah. Kembeq? Karena dendeq sampai kualitas amal ibadah tidak sesuai dengan tujuan kewajibang puasa. La'allakum tat, saq bacan tang oneq niki, agar kita bertakwa. Silaq jamaah, coba tang beketuan seniman. Sai merasa miskin te angkat tangan. Tiang. Angkat mun bau jaq bantu, tengge. Rata-rata standar kita ini kita miskin, jamaah. Mbe kenan miskin? Miskin niki wah cukup, wah ndeq kebutuhan. Wah teroq aran, jaq ite jari panjak neneq, ndeh. Lueq gati kemeleq, lueq gati hajat. Laguq side inget, semiskin-miskin ite mangkin te jamaah. Alhamdulillah, ndeq tuah idap maraq araq dengan leq Palestina contoh. Karena akibat peperangan kan. Nggih, leq Syria, bahkan leq Indonesia, leq kota-kota beleq, araq saq ndeq bulan puasa doang, sulit mauq benasiq bekelor. Kadang tabeq lo nembun, ape aran anu, onos-onos takaq kaputan anu, saq tebungkus. Mika badeq aran. Ni girang tebegitan. Mun dela, colet, kayana samben kaputan. Ela. Adeq te saq idap, idap penderitaan te jamaah, kembeqan. Ternyata puasa niki adeq naraq tenggang rasan tadi. Masih lueq penderitaan siq aku, segerah ne aku lueq loq kemeleq. Segerah ke ndeq tao bersyukur. Meno. Ya kenan tujuan tewajibang dendeq saq bakat siq manik Allah, "Wa qalilum min ibadiyasy syakur." Sekediq gati panjak ke saq tao bersyukur. Silaq mun araq pertanyaan, mana-mana dua jamaah. Ampura sanak, tang langsung pamit jok Lombok Timur karena araq acara. Nggih, dawek mun araq pertanyaan, mudah-mudahan tang saq tao jawab, mun ndeq tao lemaq tepetai bareng-bareng. Sareng-sareng beketuan leq dane tuan guru senior, guru kita masing-masing dawek. Sendeq mantuk. Dawek. Ampura, mik, mik, anu. Nah, sampura Tuan Guru. Masalah bacaan salawat atau bacaan tukang wangsit. Tatkala tukang wangsit ucap la, ucap bacaan rahimakumullah. Iya to rembak. Basing. Makmum saq kena nawaitu shauma ghadin tang. Rahimallahu huliman nawa lis shaum. Sisip tang. Araq perbedaan niki tang. Wangsit saq kedue ndah, rahimallahahum man nawa lis shaum. Nah, nunasan napi saq tekadu lebih pas niki tang. Araq saq bace kena huliman nawa lis shaum, araq saq kena hahum man nawa lis shaum. Terima kasih. Niat puase. Coba, pelungguh saq wikan aran nuq beda gelondong dit pelungguh tang, coba. Demen beselawat. Nggih. Berniat. Oh, nggih, nggih. Perbedaan kalimat doang. Jadi tidak ada masalah. Ya, ampoq tang kena jamaah, niki to intin sebenar. Masalah-masalah kalimat aran beda-beda leq gubuk masing-masing, nggih. Beda-beda araq saq memang pada dit nih, contoh kasus dulu. Contoh kasus dulu. Kasusnya araq leq sopoq taoq, sili nen jamaah sin saq tebekeq berjamaah taraweh, ndeq kadu at-takasur oleq awalan. Terus kulhu kan, rakaat pertama Alhakumut Takasur, saq kedua Al-Ikhlas, kulhu. Sili neng karena memang araq dalil. Araq pegangan kenan dalil, araq alasan. Laguq ternyata jamaah perlu tetulak malik, cara-cara temaraq niki selame ndeq mutlak hukuman. Wajib hukum teq kadu saq menun, kanggon teq kadu ayat lain, serah neq ndeq kanggo. Angkaq tiang kadang mun leq bale lain tentang taraweh dit leq masjid kanda. Mun leq bale kadu tentang surat Al-Baqarah dinda. Sejuz. Kanca seninan tang lagu. Dendeq jamaah jaq bareh bubar engkah. Nah, lamun leq to masjid jaq dendeq tecobaan. Ngomeh batur. Berembe kanda, nggih. Jadi, artinya tidak mutlak hukumnya. Niki paham dah jamaah dah. Jadi, inti niat mbe saq baru. Niat saq mangkana nawaitu shauma ghadin ila akhir menah kena nu jaq aman. Aman. Bacaan setelah niat kena ndak pelungguh nggih. Coba dah bejulu anda. Nggih. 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 Oh, saq pertama. Kurang jelas pertanyaan ampura, nggih. Kurang jelas gati. Jadi mangkin jaq jelas. Jadi kalimat pada dit niki, nah, niki tang bandingan mun tiaq ya, pada dit. Mun araq batur bedoa meni. Biasan kan mun mimpin meni basen. Wa akhiru da'wahum anil ham. Araq nanu. Araq. Atau wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil. Niki mun tutup doa, Kak Tuan. Nah, nggih. Embe paling, nah, maraq baos. Tergantung niat dah niki jakan. Lamun tekena wa akhiru da'wahum, mun teberniat baca Quran. Quran menu ni, nah, manik Allah dah. Nah, laguq lamun teberniat baca doa, berarti adolan terlebih istimewa tekena wa akhiru da'wana anil hamdulillah. Karena nyambung ndait bahasan dah. Secara tata bahasa. Lamun tekena wa akhiru da'wahum, Quran bacaan telaguq ndeq nyambung dit penunas tesaq oleq oneq. Dan doa terakhir nia pada, walhal ita berdoa. Nah, jadi ndeq nyambung. Lamun teberniat baca Quran, abdolan tekena wa akhiru da'wahum. Laguq ndeq nyambung kanca doan saq pertama. Lamun teberniat wa akhiru da'wana sebagai doa, berarti abdolan kembeq nyambung noleq doa-doan saq bejulu. Nah, niki secara bahasa doang kan. Secara bahasa. Ya ampoq tekena meni jamaah, mun salaq batur secara bahasa, dendeq tejelap laloq patoke salaq. Mele ndeq perluas niki pembahasan. Ni toq tegirang konslet ampuran. Lueq nite jelap laloq patok batur ndeq sah ji imam. Ah, kurang nyocok ndeq ji imam. Karena bacaan ya seliwah-liwah kan. Contoh. Ah, ngerti ndak? Nah, secara umum dasar te berpijak bau kena dengan ndeq cocok, ndeq nesah jari imam. Leq dalam bacaan laguq niki, lain lamun masalah sikap, araq istilah fasik endah kan. Lamun fasik kan ndeq nganggo ji imam. Secara bacaan, lamun araq kesengajaan, side ingetang niki julu. Ya ampoq mun araq salaq imam telemaq niki selanjut, teketuan ni julu ayang anda. Dendeq telangsung siq arang leq batur. Eh, ndeq nyocok ji imam tie. Dendeq teketuan ni julu imam tepaling bagus. Ampura, sengaja nda baca kena siratal ladzina an'amtu alaihim. Nah, harus teketuan ni julu imam. Sengaja nda baca siratal ladzina an'amtu alaihim. Siq paseh kano. Sa an'amtu jari an'amtu. Dendeq telangsung patok, dendeq saji imam tie. Ketuan ni julu. Sengaja ndeq, laq sangaran jari manusia kan. Ini salaq bareh gara-gara lupa. Siq khusyuk mbadeq ke lain angan, an'amtu alaihim. Misal nggih, tanya dulu. Atau makharijul hurufnya yang kurang tepat, adinda. Makharijul, misal. Bismillahirrahmanirrahim. Contoh ni, contoh. Ada naraq nita jamaah dendeq dah tersinggung nggih. Potas mun cara tiang. Apa? Potas nggih. Jadi kita sebut ro, baik tafkhim maupun tarqiq. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Bisa ditanya dulu, apakah dia bisa enggak ilmu tajwid dengan sene? Nah, pertama. Dia bisa enggak tata cara menyebut makharijul huruf yang benar? Lamun wah ketaon teori, ditaon caran, laguq tetep memang ndeq tao kena bismillahirrahmanirrahim. Ni saq kena. Tetep kena bismillahirrahmanirrahim. Misal, tetep boleh jadi imam itu karena memang keadaan wah permanen, ndeq tao rubah. Tapi dia ilmukan ilmu tajwid, mau jadi dia ndeq sekediq-kediq, ai, jadi kan dia aja. Masa dan dengan bahasa Inggris sebut lo. Nah, misal, kasihan batur kan. Jadi ditanya dulu. Nah, misal, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Angkaq mun tejari imam jamaah. Dendeq tepaksa dengan ndeq tao beragol, adeq tao beragol. Nu toq salaq tekadang ite ji makmum. Melen tadeq imam tenu sempurna. Adeq tao beragol, maraq Muammar. Ndeq tao karena memang wah ndeq nuah berajah beragol, tedu tao ndeq. Jari ite ji makmum dendeq lueq laloq tuntutan, ite ji imam dendeq tendah ndeq iniq paham makmum. Apa harus tenyambung antara imam kanca makmum. Misal contoh, mun makmum ndeq demen ngoneq, dendeq ni imam mesaq ndong demen. Berayat 15 meter. Mane ukur ngerti ndak kenen. Jari imam tanggung jawab ampura jamaah. Sampai mele dah paling tepat di ayat tanane. Kul hu, mane? Ada yang tepang. Kul a'udzu birabbin nas, mane? Jari imam harus terocet. Ampura mun bahasa kasar remes. Remes saq kena laguq meno. Sampai mele dah meno. Jari ayat. Makmum endah ndeq tekanggo jelap laloq patok imam sekediq-kediq sa konteq laloq encik nu nemparan. Belo laloq sepele. Nah, jadi silahkan nyambung emosional antara imam kanca makmum. Araq pertanyaan malik tang? Bian nggih, para jamaah. Kaya jamaah wah bian, tiang doang semenar oleq oneq tang kena bian. Wah bian. Mudah-mudahan ticanin bedait malik jamaah nggih. Nggih, mudah-mudahan ticanin bedait selapuqan jamaah. Tiang ngelungsur doa, deq tang wah kanggon tenyarang ni jari tatiq tuan dano anak. Anak pelungguh sami tiang ni, araq saq kena kakaq, araq saq kena ariq. Jari dewek niki jamaah lueq beketuan piran ni, dah maklum nggih, permakluman leq dewek. Sangkaq de girang laloq tolaq undangan mangkin Tuan Guru. Saq juluan. Kakaq tuan. Alasan pertama memang ia mah kronis penyakit tang jamaah. Apa kenan mah kronis? Mah saq wah komplikasi. Arti nendeq leq bosang tiang doang taq penyakit tang, laguq ia taek ojok otak tang. Mun kambuh leq niki taek noh ojok kete gamen. Ukuran mun nyika kambuh nggih, dendeq de lampaq, sekedar tang nguit doang melen tang nepur. Jadi niki alasan tang kadang girang nolak. Nah, aran jaq batur jelap laloq tersebar kena ndeq kanggo isin amplop wah tie jaq. Nah, ndeq menu tang nggih, ndeq menu. Memang kondisi tang mutang nunas. Mungkin dengan barokah doan pelungguh sami tiang sehat malik. Amin. Ya Rabbal alamin. Beda tunah tanggan niki. Tetu. Ndeq noh beng tekepeng. Tempat jarak jauh tang. Jari tunah dengan anu ndeq harus tanggaq kepeng doang kenan. Jari mana-manan melalui doa. Dah sebut aran Tatiq Tuan Haji Nurul Anwar. Dendeq Nurul doang, teparan tenina doang bareh. Tatiq Tuan Haji Nurul, nek, adeq naraq Anwar nendah. Adeq beruaraq maman. Para jamaah senamian rahimakumullah. Mudah-mudahan ticanin jari soimin, soimat saq bahagia. Terus mauq predikat minal muttaqin. Dait insyaallah amin ya rabbal alamin. Taman te sorga melalui pintu sorga yang namanya khusus bagi orang yang rajin puasa, yaitu Babur Rayyan, yaitu pintu sorga yang khusus bagi hamba Allah yang rajin berpuasa. Mudah-mudahan bagus istimewa nilai ibadah teniki, nggih, baik dari rukunnya baik, nggih, baik dari pahalanya juga luar biasa. Ticanin sehat walafiat, murah rezeki min haitsu la yahtasib, segala macam ruan masalah dewek pelungguh sami, berat ringan niki adeq tebeng solusi. Amin. Saq lueq hutang benang, hutang piutang, mudah-mudahan ticanin rezeki min haitsu la yahtasib, nggih. Adeq temauq doang saur utang. Araq berutang ten. Alhamdulillah. Daraq lamun normal lamun teberutang jamaah, laguq dendeq saq berutang doang mun ndeq tekenjaq nyaur susah teniki ka. Jari masalah. Jari selanjut terakhir mudah-mudahan panjang umur, barokah dunia akhirat, meninggal tekelaq pada saat masing-masing mendapatkan status husnul akhir saq solah, amin ya rabbal alamin. Langsung doa tang. Lungsur keikhlasan pelungguh sami menutupnya dengan doa singkat tang nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihimul kirami ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma. Allahumma ij'al jam'ana fi Masjid Subul Salam Durian jam'an mubarakan marhuma, wa tafarruqana ba'da hadza tafarruqan hasanan mubarakan ma'suma. Hassantu nafsi wa iyyakum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada, wa dafa'tu anni wa ankum su'a bi alfi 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 la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ذنبنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. هذا دعاؤنا يا الله كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Al-Fatihah. Tampiasih, mohon maaf atas segala macam sisip lempir, tutur kata, ucap tafsilah. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.